Juju bekkunore. To ami icche ei video bot aro paccho okkur sigibong. Ami goto paccho video sikkede olode 25 okkur. Icche ei video bot sigibonge olode ami bad bagi je okkurun agon, se okkurun bekkun sigibong icche. To ami hobor pede olode Ojapador 33 okkur than. Ami segede olode 33 okkur. Thik age? To ami goto paccho video sikkede olode 25 okkur. Te bagi agonne aro attobo okkur. Te ei attobo okkur icche mui ei video bot tomare sigei dim. To aja gorong tumi gome dale mon dine mo video bo seba. Te ami goto video sikkede olode bugot podola ma song. Te ami icche sigibonge se porobottundi okkurun. Te se porendi je okkurbo age, se okkurbo nangan olode jille ja. To mui patte ekkan dak tannong, dak tani tunai iyot mui S-o likkong. Ingreji S-o ai. Te ligi lugai iyottun songmidettun ai ekkan dak indi tani annong. Te ami judi iber S-o mane okkurbor ai, okkurbor judi iyan jilan duri de oi, te okkurbo jil neille guri age hinittei ibere honne olode jille ja. Te ei okkurbore honne hi de? Jille ja. Oneke ligi no janon. Ami arekbar degongor, gome dale so. Patte ekkan dak tannong, dakkan tani tunai mui iyot S-o likkong. Tarpor iyottun ikke guri indi ekkan dak tani dong. Te oi jiyegoi ibe okkurbo. Ibere honne hi de? Jille ja. Ei. Te se porendi je okkurbo age, se okkurbo olode didajje ra. Ami judi iyan ekkan dar, iyan ekkan dar duri de oi, ei okkurbo nangan olode didajje ra. Oi hara dokke ai, harabor iyan diyan dar, ibe harabo ai. Ei okkurbor diyan dar age hinitte tare honne olode didajje ra. Te se porebottendi je okkurbo age, ibe olode tolmuo la. Ami judi iyan muan duri de oi, muan suru oyede hundittun, tolennittun duri, ikke guri icche idikke oye. Te ei okkurbore honne olode tolmuo la. Ei okkurbore honne olode tolmuo la. Idikken tolmuo la de. Te hitte tolmuo la hon siyan do tumi buji paccho, muan tolenni mukke hinitte, ortat okkurbo suru oyede tolennittun duri hinitte, tare honne olode tolmuo la. Te se porobotti je okkurbo age, ibere honne olode bajonye wa. Te ibere hitte bajonye wa hon? Okkurbore gome dale so bajon. Ibe bajono dok hom beyam oi. Bajono dok hinitte tare honne olode bajonye wa. Bajon do tumi sino. Ekdagi hoito no sinon. Bajon mane olode Bangla honne plate ai. Ei plate-o dok hinitte tare honne olode, mane bajono dok hinitte tare honne olode bajonye wa. Te se porebottendi je okkurbo age, se okkurbo olode budi bukke sa. Ei idikken, ibere honne olode budi bukke sa. Ibe hidikke guri likkong so, patte mui ibe hi likkong? Dolonidda. Dolonidda ligi lugai indi ekko budi boge dong tare. Ei okkurbo budi bugi agede dok hinitte tare honne olode budi bukke sa. Ei budi bukke sabo dunte so agat sa madibo, tasara aro talibbe so agat sa, mudinne so agat sa madibo. Ekko solai ami judi talibbe so ligibatte sei, talibbe so agat sa judi ligibatte sei, sekke ami ibe loi ligi paribong, ei okkurbo ligile obo. Ami judi dunte so agat sa ligibar sei, sekke ei okkurbo ligile obo. Ami judi mudinne so agat sa ligibar sei, sekke ei okkurbo ligile obo. Mot hoda ei okkurbo loi ami ei tinno sobdo ligi paribonge. Thik age? Te thik sidikken mui ekkan jinis hobar huri pellongoi mui. Ibe didajje rabo no age. Ei didajje rabo ibe ami idikke guri ligi paribong. Tasara ami ibe agendi sikkede ami Dobindro, Dobindro akara ligi paribong. Ibe do sunno ro hon, ibereo do sunno ro ra hon. Didajje rabore ami Bobindro akara ligi paribong, Dobindro akara, Dobindro akara ligi paribong. Ibe ami ei budi bukke sabo dokke guri ami ei okkurbo loi ami ei dibe okkur ligi paribong. Thik age? To aja gorong tumi buji paccho. Te ekkenu ei porobotti okkurbo olode ubor muo ha. Idikken. Ibe olode hi? Ubor muo ha. Ei. Te ibere hitte ubor muo ha hon? Ami umuli likkede olode muan tole mukke hinitte ibe tol muo la, ibe muan ugurettun duri suru oye hinitte tare honne olode ubor muo ha. Ei. Ek dagi olon, ibe olode tol muo la, ibe olode ubor muo ha. Bor bej kom noi sele. Hintu ligibatte jene ek dagi ol oi ai than. Buja poribo de iyen tolenittun judi suru oi di oi, sibe lo akar la, ar ugurettun judi suru oi di oi, salen sibe ho akar ha. Mane ibe olode tol muo la, ibe olode ubor muo ha. Te ei ubor muo ha porendi je okkorbo age, sibe olode simocche a. Ei, ibe olode simocche a. Te ibere som ami succhenge habo do ami hobor pede idikken. Idikken, succhenge habo ami hobor pede idikken. Ibere jekke ami ugudo guribong, idikken oi oi. Mane succhenge habo ugudo gurile sibe simocche a. Ei, te simocche abo ligibatte jene amattun hub sotorko guri lega puribo. Legode jene ekkena guri judi iyot pudo oi di oi, sale sibe hi obo? Sibe bugot podola ma oi ai bo thebo te. Mane okkorbo sekke buduli jebogoi. Thik age? Sitte olode ibe mane simocche abo legode jene amattun hub dole dale lega puribo, jate song moddhe pudo no oi para, ekko gulo no oi para. Sekke ekko podola oi gelegoi, sekke sibe bugot podola ma, mane mo akar ma oi ai bo thebogoi, okkorbo buduli jebogoi. Thik age? To sitte olode amattun ei okkorbo legode hub dole dale lega puribo. Te huibe gelakkoi okkor. Iyot gelakkoi de huibe satto okkor, aro bagi agede ugguri okkor. Se okkorbo olode pispuja, idikken. Patte modoloni dalikkong ugurennettun tani annong. Ibere honne olode pispuja a. Changma legat ibere honne olode gai matte. Te gai gai madede, gai ugguri soroborno te. Ei okkorbo loi ami sore o, sore a, rosso i, durgo i, sigun bekkun ligi paribong. Mot hoda, soroborno un bekkun ei okkorbo loi ami ligi paribong. Te ibere honne hi de? Pispuja. Te ibere honne gai matte orok, ar bad bagi 32 okkorore honne olode bole matte orok. Te ei pispuja abo legode hijeni amattun heyal ra puribo, dakkan ugurettun ejede, ek dagi olon, huboloi, budi bukke saboloi olon. Mone goronne tara budi bukke sabo tolenittun dakkan di pore, hintu pispuja abo ugurettun dakkan di pore. Sitte olode tara olon. Te sitte ol no para tumiyo, sitte gome dale sa puribo, thik age? To er poroborti video bot mui tomare degemme olode pispuja aboloi tumi hene soroborno ligiba, ortat sore o sore a, rosso i, durgo i, rosso u, durgo u, sigun tumi hene ligiba. To icche mui bej iyot tomare sigun alochona no gurim. Tumi aja gorong 33 okkor ligi pariba ar hoyo pariba. Mui ar video bo ibe lamba no gurim ar. To bekkunore arekbar juju janenei mor video bo iyot oi thum gorongor.